है। आपको तो शर्म आनी चाहिए। हमारे क्रिश्चियन लोगों के साथ में ऐसा बर्ताव कर रहे हैं ना, तो देख लेना, एक दिन ना एक दिन आपके साथ क्या हो जाएगा, हम लोग को भी मालूम नहीं है। हमारे यीशु मसीह आपके साथ क्या करेगा, आपको भी पता नहीं है, हम लोग को भी पता नहीं। हमारे यीशु मसीह को जल्दी से जल्दी जाके प्रार्थना करो, चर्च में जाके जल्दी से प्रार्थना करो, नहीं करेगा तो हमारे यीशु मसीह एक दिन, एक दिन आपको जरूर दंड देगा। हमारा क्रिश्चियन लोगों को तो इस तरह का धमका रहा है, हमारा फादर को इस तरह के तो हाथ में बोल के हमारे यीशु मसीह का बेइज्जती कर रहा है ना, आप लोग देख लेना। मैं कोशिश, मैं सच्चे मुच्चे से दिल से बोल रहा हूँ, जल्दी से जल्दी जाके हमारा फादर को माफ़ी मांगो, हमारा जो ऊपर वाला प्रभु चर्च में जाके प्रार्थना करो। प्रार्थना नहीं करेगा तो आपको बाद में आपके साथ क्या क्या होगा, हम सबको भी पता नहीं, आप नहीं पता। Sok amo video no chajak tongkha hinkhe no joldi joldi aswk khe subscribe khe, aswk khe subscribe khe, aswk khe share khe di. Tamni hinmale mo hai khe chini kaisa India o omo hai choli tongmani naidi, Bangladesh o ka bole Hindu rashtra no sogwi bwthakha naidi, Bangladesh o minority kunu kwrwi. Hinkhe buini desh o se omo hai nukmani belai uanama sijak, belai uanama sijak kok. Buini desh o se omo hai khe nukmani, Bangladesh o se omo hai khe Hindu no sogwi bwtharmani. Ta khe chini India o bo kunu minority kunu wngkong kwrwi kha. Omo hai khe tabuk chini Christian rok no belai satok pitok khai tongo. Norok first se no nugwi mankha na omo hai video. Chwng abono twi tini kok salainai nangmani je nangmani. Norok takhuk joto ani channel subscribe khe subscribe khe di, like khe like khe di, phai takhuk rok bukhuk rok chwng bisi video ni bisi hapthani bisi kok sai khe. Tamni hinmale omo hai khe naidi uanama sijak kok onek urpati khe omo hai khe buini desh o se buini ha o se omo hai khe nugwi phaimani satok pitok khe. Takhai naidi Hindu rashtra swlamna na Hindu rashtra da swlamnai na omo hai khe chini Bharat ni Government of India ni Pradhan Mantri kha bole omo hai khe Christian rok bai thangwi Christian ni culture jotono bok sai akoni chini Christmas no, Merry Christmas no thangwi palai kha, belai khe tong sa toto khe omo hai khe chini Pradhan Mantri khe bole omo hai khe palai tongo naidi. Hai chini Pradhan Mantri se omo hai khe chini Christmas no palai tongo hwnkhe tangmo Bangladesh ni phai omo hai khe chini Tripura o phaiwi omo hai khe chini India o phaiwi omo hai khe chini Christian rok no satok pitok khaina nangkha na. Tangkhe na rang rijak da, nang rang rijak na, tamni bagwi bo omo hai khe na. Haidi hwnkhe tabuk tamo sanani, omo hai khe chini Pradhan Mantri se omo hai khe chini Christmas no palai tongo, tang omo rok khe palai maya, tang palai nani ya, tang torpor khai, tang bui togwi omo hai khe Santa Claus no ni murti no swbaina nangkha, Christmas jaga khaima jaga ni tangwi borok omo hai khaikha, hai chwng tini saimalaino norok tamo male na chajakya, na khe chajakya, chajakya, nwng toni sini sini. Borok bukhurok kha sibai si tabuk onek mol paina samai phairwk phairwk. Bible ni kok bo nangwi nangwi omo hai khe nangwi phaikha naidi chini Tiprasa rok chini je Christian community ni rok norok saimansidi mol paina sampharwk sampharwk chini Christian rok bo sator sator phiya ba kha ta thaidi chini Jisu no chini Kaitor no suri toni suri lobwi mang tongdi omo hai khe soitan ni yani katrina bagwi phai chini takhuk rok bo surilainai takhuk twi khai kho khaidi like khe like khe comment khai khe thank you for watching, next bye bye, thank you for watching.